Trinamool Congress Party Chairperson aro West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee pra Ram Nath Kovind led panel ke One Nation, One Election proposal to khilaf kuri kena charta page letter likhishe. Party pra claim kurishe ki proposal pra desh laga parliamentary system to presidential system te bodli kuribole ase. Mamata pra arup lagaishe ki Ram Nath Kovind pra head kura laga high level panel to representative nahoi aro practical objections receive kuribole laga bhui pra chief ministers khan ke board te lua nai. Etu hi nahoi kena Mamata pra Modi sorkar laga simultaneous polls concept upor sawal kuri kena koishe ki constitution laga framers pra union aro state sorkar ke envisage kuri kena one nation, one government to mention kura nai. Parliamentary democracy laga Westminster system te to janta khan pra cabinet to directly choose nakure aro sorkar pra alag alag reason nimite bi term complete nakure aro etu samai nutun election lobole laga hi option thake. Westminster system te non simultaneous federal aro state election to ekta basic feature ase aro etu alter nakuribole lage koi kena Mamata pra chithi te janaishe.